Demeter i Persefona. Historia matczynej miłości. W poszarpanej sukni z rozwianymi włosami idzie pełna smutku Demeter. Kłosy w jej ręku już wyschły, a piękny czerwony kwiat maku stracił swoją barwę. Oczy bogini są pełne łez. Na próżno przeszukuje wzrokiem każdy kąt. Nigdzie nie widać śladu znajomej postaci. Oto zrozpaczona matka, która szuka zaginionej córki. Córko moja, Persefono, szukałam cię już wszędzie. Serce moje się łamie. Gdzie jesteś? Chcę ujrzeć cię jeszcze choć jeden raz. Persefono moja. Pamiętam jeszcze twój uśmiech, twoje oczy, usta, twarz, dotyk twoich rąk. Bawiłaś się wtedy na łące, zniknęłaś. Gdzie jesteś? Czymże ja ci zawiniłam? Czy złą matką byłam? Zostawiła ją bawiącą się z nimfami na łące nad samym brzegiem oceanu. Pozwoliła zbierać rosnące tam kwiaty, wszystkie z wyjątkiem narcyzów o uwodzicielskim zapachu, które są poświęcone bóstwom podziemnym. Persefona posłuchała matki. Zerwała hiacynty, pyszniące się wszystkimi kolorami tęczy. Wyniosła tulipany, prostujące swoje łodygi w kierunku nieba. Złote poświęcone po słońce bogów irysy. Cieszące oczy fiołki i niezapominajki. Kiedy widziała narcyza, odwracała wzrok, aby nie ulec pokusie. O, jaki piękny dzień! Jak cudnie! Wszędzie kwiaty. Wydaje mi się, że coraz piękniejsze. Gdzie stanę stopą, tam wyrastają kolejne. Czy to czary? Przyjaciółki moje zmęczone drzemią w słońcu. Ale co to? Jaki kwiat wspaniały! Wabi mnie swoim zapachem. Matka chyba coś o niej mówiła, ale nie pamiętam. Ten zapach mnie odurza. Zerwę go i pokażę moim towarzyszkom. Niezwykła woń rozlała się dookoła, jakby wszystkie najpiękniejsze zapachy zebrały się w jednym miejscu. Wydawało się, że w powietrzu unosił się jakaś magia. Cudowna moc przeniknęła aż do głębin morza. Zdziwione nimfy wodne wyjrzały spośród fal. Persefona wyciągnęła rękę i zerwała kwiat. Wtedy zapach uderzył ją ze zdwojoną siłą. Po chwili nic już nie widziała i nie słyszała. Nagle rozwarła się ziemia i na swym wozie, zaprzężonym w czarne rumaki, pojawił się Hades, bóg piekieł. Witaj, Persefono. Zerwałaś kwiat poświęcony bogom podziemi. Musisz teraz iść ze mną. Och nie, matko, ratuj! Taki dzień senny. Czy mi się śniło? Czy naprawdę słyszałam głos Persefony? Zdaje się, jakby wzywała pomocy. Nie, to niemożliwe. Na pewno bawi się z przyjaciółkami. Lecz co to? Słyszę tętent kopyt. To rytman zaprzężony w czarne rumaki. Pędzi wprost na mnie. A woźnica o bogowie i Persefona w rydwanie. Przyjaciółko, biegnę z pomocą. Mała rusałka rozłożyła drżące ręce, aby zatrzymać pędzące konie, jednak czarne rumaki przeleciały nad nią, boleśnie uderzając ją w ramię. Bogninka zalała się łzami i po chwili rozpłynęła w strumień. Tak bardzo chciała pomóc swojej przyjaciółce. Powóz z Hadesem i Persefoną pędził, unoszony wichrem ponad ziemią i morzem. Minęli już znane dziewczynie wybrzeża i wyspy, które odwiedzała z przyjaciółkami. Okolica stawała się coraz bardziej pusta i nieprzyjemna. Znikły gaje oliwne i łąki pełne kwiatów. W końcu ziemia ponownie się otworzyła i tak dotarli do Tartaru.
Persefono, oto moje królestwo. Niczego ci tu nie zabraknie. Moje spichlerze są pełne zboża. Ogrodnicy przygotują dla ciebie najpiękniejsze kwiaty i owoce. A ja spełnię każde twoje życzenie. Ale jest jeden warunek. Bądź mi posłuszną i zostań moją żoną. Wolałabym zamienić się w uschły liść, niż zostać twoją żoną, Hadesie. Nie dostaniesz z dobrej woli tego, co wziąłeś przemocą. Tymczasem matka cały czas szukała córki. Pyta o nią każdą napotkaną osobę, rolników pracujących na swoich polach i podróżnych, powracających z dalekich stron. Ale na próżno. Nikt nie miał dla niej dobrych wieści. Odwiedzała lądy i morza. Zaglądała we wszystkie zakamarki, niedostępne uroczyska leśne i opuszczone pieczary. Szukała jej za dnia i nocą, przy blasku pochodni. Im dłużej jej szukała, tym bardziej gasła w niej nadzieję, że jeszcze zobaczy swoje dziecko. Tak minęło 9 dni i 9 nocy. Dzień i noc, poranek i wieczór mijają jeden po drugim. Nie czuję już stóp, a moje szaty pokryte są pyłem. Niech będzie przeklęta ziemia, po której stąpała moja córka. Niech ludzie cierpią tak, jak ja cierpię, dopóki jej nie ujrzę. Bogini urodzaju okryła całą ziemię żałobą. Jej klątwa spadła na pola i wszystkie zasiewy uschły. Zabrakło pokarmu dla zwierząt i w końcu głód zaczął zbierać swoje żniwo wśród ludzi. Opustoszały świątynie. Nie było z czego składać darów. Z ziemi unosił się jęk i lament. Nasze plony uschły. Bydło nie ma co jeść. Krowy nie dają mleka. Umrzemy z powodu gniewu bogini. Studnie już prawie wyschły. Nie mamy czym nawadniać pól. Codziennie słyszymy płacz naszych dzieci. Nie chcemy patrzeć na ich śmierć. Zeusie, ulituj się nad nami. Pomóżcie nam, o bogowie! Czym sobie zasłużyliśmy na taką karę? Składaliśmy wam daninę i oddawaliśmy część naszych plonów, a teraz, gdy cierpimy, nie chcecie ulżyć naszej niedoli. Trzeba było jakoś upłakać boginię. Tymczasem Demeter dowiedziała się od Heliosa, przed którego wzrokiem nic się nie ukryje, że to Hades porwał jej dziecko. Heliosie, ty ze swego rydwanu widzisz każdy zakątek ziemi. Czy nie widziałeś mojej córki? Od wielu dni szukam jej po całym świecie. W moich oczach brakuje już łez. Nikt nie chce mi pomóc. O pani, widziałam rzecz straszną. Rydwan zaprzężony w czarne konie, włóżnicę o twarzy zakrytej i otwartą czeluść tartaru. Tam jest twoja córka. To Hades, okrutny bóg podziemi. Jak śmiał ją porwać? Straszny był gniew bogini, gdy poznała prawdę. Postanowiła, że jej stopa nigdy już nie stanie na Olimpia i ukryła się przed wzrokiem ludzi i bogów. Posłany przez Zeusa Hermes, po długich poszukiwaniach, znalazł ją w niedostępnej jaskini gór arkadyjskich, lecz rozpaczona Demeter nie chciała go wysłuchać. Przychodzę z polecenia Zeusa. Cofnij swoją klątwę, bogini, inaczej ludzie, zwierzęta i cała przyroda umrze. Powiedz mojemu bratu, że nie cofnę klątwy, dopóki nie zobaczę córki. Zeusie, bogini Demeter pozostaje nieogięta. Żąda powrotu córki. Nie obchodzi jej niedola ludzi. Co on teraz uczynić? Nie mogę cofnąć danej bratu obietnicy. Nie mogę też zostawić ludzi bez pomocy.
Patowa sytuacja. Mężu, poślij jeszcze raz Hermesa. Niech prosi Demeter o zdjęcie klątwy, chociaż na kilka dni. Musimy pomóc ludziom, aby się od nas nie odwrócili. Potrzebujemy czasu. Żono, twa mądrość dorównuje urodzie. Zrobię tak, jak mi radzisz. Hermesie, słyszałeś? Poproś o zdjęcie klątwy na 3 dni, a my w tym czasie zwołamy naradę. Już biegnę! Na próżno Hermes prosił w imieniu ludzi i Zeusa. Serce Demeter nie drgnęło. Wrócił zmartwiony na Olimp i przekazał smutne wieści gromu wodnemu. Zeus rozkazał bratu zwrócić Persefonę matce. Władca podziemi niechętnie spełnił polecenie. Za wszelką cenę chciał, aby ukochana została przy nim. Postanowił użyć podstępu i po wielu dniach postu podsunął jej do zjedzenia owoc granatu. Persefona skosztowała maleńki kawałek, który na zawsze związał ją z jego królestwem. Powiedzie mnie Orkus w noc, świat ciemny, wichrów burz. Nie zaznam słońca już, nie zaznam twoich ust, twych ucz. O matko, żegnaj dzieci. Gdy Persefona wracała do matki, na świecie panowała wiosna. W ten sposób Demeter okazywała swoją radość. Wszystko wokoło rosło i rozkwitało. I cała przyroda budziła się do życia. Kiedy córka wracała do podziemi, wszystko zamierało. Tak wielki był ból bogini przy każdym rozstaniu. Żegnała się z córką tak, jakby już nigdy nie miała jej zobaczyć. O córo, żegnaj ukochana, matczyne serce pogardzone. Już mnie nie trefić twoich włosów, ostatni raz twe plotłam kosy. Już mnie nie stroić tobie szatki, już idziesz precz od matki. O matko, letnią wrócę porą. Do lata wiosny czekać długo. Muszę do czasu tam być sługą i muszę jemu żoną. Pierwej, że z matką twą rodzoną, być tobie wolną i dziewiczą, niż tam, w podziemiu niewolniczą. O matko, przecieś przepomniała? W ogniach miłości stoję cała. Czas bym odeszła już. Żegnaj mi, żegnaj matko dziecię. Wiosną mnie drugą znów ujrzycie. Czas bym odeszła już. Odchodzę precz w kraj snów. Odchodzisz w ciemnie wichrów burz. Nie zaznasz słońca już. Odtąd, co roku, kiedy Persefona wstępuje do podziemi, światem zaczyna rządzić zima. Rośliny usychają, liście opadają z drzew i cała przyroda zamiera w oczekiwaniu. Matka również pogrąża się w bólu i wydaje się, jakby całe stworzenie płakało wraz z nią. A gdy pierwsze promienie wiosennego słońca zaczynają ogrzewać ziemię, przyroda wraca do życia. To ukochana córka powraca do matki, która szykuje się na jej powitanie. Wystąpiły dzieci ze szkoły podstawowej numer 51 w Krakowie. Demeter, Milena Nowak. Persefona, Kinga Bosek. Hermes, Fabian Szumigalski. Zeus, Dominik Ganiewski. Kien, Nadia Moksa. Hades, Dorian Szopa. Helios, Julia Zawadzka. Człowiek pierwszy, Michał Wójcik. Człowiek drugi, Wiktor Mrowca. Człowiek trzeci, Igor Gromadowski. Narrator pierwszy, Filip Basista. Narrator drugi, Julia Krzysztonek. Narrator trzeci, oraz Hera, Natalia Gryźlak. Zostały wykorzystane fragmenty Nocy Listopadowej Stanisława Wyspiańskiego oraz mit o Demeter i Persefonie. Zostały wykorzystane utwory muzyczne Anton Popow, I Hear You, Renatus Cartesius, Solitude, The Piano Lady, Lena Orso, Ghost House Soundtrack, Celestial Aeon Project, Angel's Tear, Rainy Day, Rembrandt, The Ancients. Opieka pedagogiczna Anna Bereżnicka-Płońska. Produkcja Radio Pryzmat Anna Worobiec-Tonia.